San óir an airí bhí ar gríthe briste na ra bhris scéal go bhfuair ar an luach chara Rónán Mac Aodha Bhuí. Hannig grúpa de card le heile agus bartamid bhil gur go háir rudaigh in íonú le agus an bacumún focail ceart a cumniú ar a léad ní nói Rónán a cúil tá a gáid a bhfuil beidir spraoi agus mar idir a hen bhfuil a craic agus ceol agus spraoi buntlis. Tá sé táseart ar a seachtaine le fiad a bhí men fómhair, Féile Dorn seachtaine tón, tá sé dihíine de sarna agus de dónaí. Ag díthe be sé ar siúlann san áirchláin í dói agus be bannaí casa le chuairtain sinne min sin. An tábhacht a bhain leis an bhéile seo ina riire ná ceiliúra a dhéanamh ar Rónán ar chuir sé síalta agus gcuil rudaí a fás inis agus Beidh go fóil, agus is léirú é sin is léirú í an éile ar an tionachar a bhí ag Rónán agus atá ag Rónán agus a bhaid ag Rónán ar Féile na gaeilge. Be Bernadette McAlliscíonn sin leis an oscailt ofigiúla dhéanú agus be ceol chorm ina dhé agus níos muilin na sin be mid goil siar go dtí teachúdíbag na tí méid teilú ceol. Just a harnan sin tá le mór fada gan inad chaisiolachan an luithe, na tí mé le tealaí gan ag túsa le be na rudaí le go tain an luithe an san inad an luithe be cead ag tealaí haliste agus úsáid bhaint na hachuiní le go tan sin. Helúthar ar na raig go mé mar réad ní bhuiine agus nia ag tuairt grúpaí mar bhaid ar an loch faoine sesiún ceol agus fasta be Brian Danny Mini O'Donnell le tuairt mar grúpa ar an loch. Be Dominic McGillividianú rang ceol, be rang dawsar fáil, be rang ní ealaín be ceardlanna technoliaachta an, agus an sin a rí le be bannaí ceol sinnim be lehéidí céir mac ealaí, be ceoltarí is an Ukraine, ceoltarí is a Fólainn, be ceoltarí éitiúil be an Chránágan sin, agus an sin be ceithna maní agan, agus an sin ar a phríomhstáitse tá imlé agus tá cíle cethir go le bhéh sinnim. Agus tá seart bannaí tá beidir tríthe banna an nomlainn an na riomh na deireadh seart. Mae di súl go mae'n cwtsion dal ar inta tarraingt do haili. Sfar teulu fi yn Rónán a hen o hiw mar wach, mar ierar, mar chéile agus mar a her. Agus mar wailin an ómas ná go mewn béim sin ai. Agus an sin ar an dóna be mid ar an áirchláin go dóir le mé scanan nícap a heispaint agus be mid goil siar níos muile lei sin, be mid goil siar go dtí teachúdíbag ar fáil an tránóna. Be seoéinear an le fardar bhaine Michael McCahan. In the Asian tá súpadónaí de chudaí agan na tí mé ceol a mahas abarúaran. An sin san áirchláin íhónaí be ceol go mór gan thuras deireadh leis a deireadh seachtaine be anna ceannahain is Ráisín Chambers, John Spillane sin agus clínathe na fíréin an íhí sin. Bhí gréimeh na ag Rónán tá ahanrad gaeile. Agus bhí dúla gan an a lór focail a bhain gaeile círiú na híal. Thug sin gaeile go máthas man roiach a coppla focail bail se a hananne óg agus sean. Tá mé dine geirí fannatíla se sáiad an rudaí a bhí táhairta a Rónán an craic, an chóúidir, an gaeilge, cénta mé se linn be se linne spirit. Gaeil! Teis an gáilge!